Jarkaayima walqabannaa takka taana akka obboleeyyan gara haadhaa wal jaaladha. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Warkeen ka Marsabit County nu dhiyaadha. Har'allee san dhiyeessina platform teen ka YouTube, ka YouTube channel platformilee maqaan Buutii Online TV jedhanii, programilleen Bonga Nama jedhan, fulaan nu jirtulleen Jirimee Restaurant jedhanii. Dhiyaadha. Keessummaan keen kaarraa maqaan isaa Soomoo jedhanii, ijoolluma addaati. Soomoo, nu dhiyaadha. Galatoomi. Nalleeni maqaan kiyyiin Soomoo Daalacha jedhanii, yuutuma yuuti arda buutiyeeti. Akka malee galatoofadha sana dhiyeessan. Dhiyaadhi Soomoo. Waan asi gaafadhu, atiin akka youth arda Marsabit County ammaan tanaatti maal harka qabda? Waan akkam dameetam? Yaani ati ammaan tana akka yeroo buutii hojii fudhatan position kana jirtu, akka maal harka qaba, maal hojjechuu jirtu? Wanni soofaan hojjechuu jiru amboodun booda motorumaan qadhabbanna. Oo, akkan nuti adreesii dhiyeessina. Taani wan warkeen ka Marsabit County wanneen warri irraa dubbannu waan vote, waan kura dhahisaa, kura kutachiisa. Adoo dhahisin geenne kura kan laazima kutachuu qabdu. Nam kura qabee kutatutti kura kan dha'uu danda'a. Kura kan malee nam dha'uufi feetullee dha'uufi hin dandeettu. Kura kan malee nam fula keet kaa'uu feetullee kura kan hin dandeettu. Uumamni kura kana irra dubbanna, waan vote kana nu dhiyaadha. Obboleessi keen Soomoo, waan asi gaafadhu waan kura kan voteiin kun, kuraan kutachiisi kun umuhimu tam qaba keenya keessa? Yoo akka keenya raayyaa keenyaati kuraan kutachiisii muhimu tokkollee qaba. Galatoomi. Su'aaliin ati na gaafatte illee akka malee dassaa. Kura kutachiisii qar akka malee muhimu qaba. Akka muhimu qaba hojii jette, hojja kura kutatte qar kura dhooftu. Kuraallee hojja ati dhooftu, kura hojja ati dhoofte nam feet fuutee gubbaa keewwatte, yookaan hojja ka gubbaa jirtu dasa taatellee gubbaatti hin dhoowwatte, gubbaatti hin dhoowwatte, yoo aares feetellee kurun kakkee sun gubbaa keessa hojja kuraa hin kutatini nam feetu gubbaa keewwachuu hin dandeettu. Ati namni tajaajila dabsuufa jira. Mirga keetiin lolu feete, mirgi kan kee qawween taate taate loltuun kura sun hojja kura hin qabne, qawwee hin qabdu, maaliin loltu? Kuraan akkas muhimu, akkas jaba. Kuraan silaa kakkee waan ati fin arda kakkeetiin tiffat eenyu nu dur deemu malee waan ati akkas hin chawwattu. Kuraan akka malee muhimu war beeku. Kura jechuun mirga kakkeeti. Mirga kakkeetii waan uwwachuu dandeettuun kura kan. Kura kan malee mirga kakkeetii barbaadachuu hin dandeettu. Agar siyaasa finna fin kanayyuu argachuu hin dandeettu. Taan dhibiini taan si gaafadhu, nam garii jira ka kura kanaayyuu hin kutataa laakiin hin dha'u. Namni gari muhimuu dhayisa kura hin beeku. Dhayisi kunu nam kura kutate dhayisi kun muhimuu tokkollee qaba. Amarreef sin jedhe, kuraan kutatan qara hojjaaf dhoofte akka malee muhimu. Ammoo warri kura kutatee hin dhahin kunini kagari kura maaliif dhoomnaa sin jedhe, hojja kura dhoomnellee silaaftuu oman argannuu sin jedhan. Hojja haa oman argatin haat gubbaa keettee jennaan, nama gubbaa keetti sun waan tokko waan lamsii qabate ka ardaa hakke keessa, wanni sun waan ardaa hakke keessa wanni sun sinan qabdi, silaaftuu atillee irra fayyadamta. Deemtee dha'uu malte malee minatti hafuu hin malte. Maal jennaan, hojjaaf minatti haftee ati namsi dur deemuyyuu ati hin chagwan, hafeet hin chagwan, nam dhibii kura isaatiin gubbaa kaayee kaatiin feen faan kortu. Hafeetun gubbaa keewwachuuf, ha'ar gubbaa jiruun gubbaa dhoowwachuuf kura dha'uu malte malee minatti hafuu hin malte. Hin dhageettanii, waan obboleessi keenya jechuu jiru umuhimu kuraallee nutti himanii, akka kuraan jabaa, akka kuraan mirga keeti dhaga'uu jirtan, obboleessum keenya nutti himoo jiru. Obboleessi keenya, waan haaritti tokko dhibiitti dhiyeen kan ka durii hin jirre akka ardaa Marsabit County sitti hima gad dhalan. Nam kura kan qabuu jira, laakiin kura kan fuudhee Marsabit County keessa county dhibii kutachuu dhabe. Akki yuutii ati akka ardaa Marsabit County waan kan maan irra warri kun hojja kura kan kutachuu dhabe. Nam arda county tan keessaa dha'uuf hin qabnu moo, namuma arda county kana tokkollee hin feenu moo, fin warraatti county tan keessa hin jiru moo, warri kun maaf county tan keessa yaa'e kuraa county dhibii kutatu? Ati akka maa'uun tatteetitti akka laalte. Duuba ati kaqar su'aalii tan dudduubatti nambisii na gaafatte, galata guddaa qabda. Warri kuraa Marsabit County keessa ala guuru hin jira, tullee waan jiraati. Duuba warri sun kan kura county keessa Marsabit County keessa county dhibii geessu jiru waan ta'u maliin ta'uu jira. Yoo warri kura fuudhee laf filan finne warra keessa hin jirre, county finne warra keessa hin jirre, kan namni fuul hin beene, kan namni jechuu jiru warri hin beene geesse, waan ani sin jedhu wanni warri geessefi agari beesse shilii 2000 fa kennaniifi koota kura nu gaadhanii kura warra gurguratan sun mirga kee gurgurachuu. Waan ani sin jedhu warri kura argee sun mirgufi gurgurate, warri uf hin beenne, warri waan ta'uu jiru hin beenne, wanni sun ta'uu hin malle. An akka youth Marsabit County keessa waan an sin jedhu wanni sun warrooma hin beeknetu waan sun ta'uu jira. Waan sun lakkisaa, wanni sun waan dansaaniti, laffinni teessan kee jiru keessa kuradhaa jedhan. Akka hin dhageettan obboleettiin, waan obboleessi keenya jechuu jiru, kuraa mirga keeti, kura gurgurachuu malee mirga haga gurguratte borgaddeebite atummaa county taan keessatti finni kun hin qajeellette kanamiifin kaayyakke qaruma sihii. Yoo akkana waan kan ofirra lakkifnu, kura hojja kutatu kutadhu, countyum tatte keessatti abba feetee dhayi, mirga kakkee fula feetetti dha'uu dandeenya, laakiin alatti hin guurina. Kura Marsabit County keessa baatanii county dhibii hin geessina. Finni kakkee harmkee jira, dhibi kakkee fulatan jira, istareentu fulatan jira, nam sii mal kanuu fuudha gartu nami gubba kaa'u mal kura kan kee kan. Yoo akkana kura hin geessina, kura Marsabitun keessa kutadha, guyyaallee yaala obbaye kura kallee kutadha. Obboleessi waan as jettee jira, waan sun karra si gaafadhu qaba. Ijoolleen tun ta kura algeessit handout kennanii fedhi, waan shilingi 2000 3000 sossobanii. Akka arda keenya Marsabit County wanni kun guddoo laf jirti. Warri siyaasaa kun yoo gad dhuf cufa handout tanaani, especially harka guddin youth teentan handout tanaan so yoo dirkan gasseenuyyuu abbo gam kiyyaan fuudhe waan xiqqoo tokko itti kenne, namni kaan guyyaa haan lolaa fi oole yoo inni deemu, yoo borgadhuuf kan dhibiillee karaa kan waan daawutti kanaan keessa ba'an, karaan ati beektu waan daawutti kan nu kabisa ofirra dhuwarre handouti lakkifne namnuu mal dasa chagwannuun kam? Duuba jaal, karaan dassaanii karaa leader dassa chagwatanii, leader dassa, leader hakkisuun yoo hojjette kan dhufte nu akka youth beese handout sun gurorii malle, sila wanni nu ta'u malle, sila wal qabamnee SACCO jira, self help groups jira, CBO jira, dirqama keessa waan hedduu jiru. Youthiin karaa hedduun wal qabamtee jirti. Warkan sila bira ejjitee beddel galtee namni shilinki 1000, shilinki 500, shilinki 200 faanolee namaan sobanii, yoo isan kura nu dhooftan waan akkana sanii tolchinadhanii, waan gooma tokko ijoollee booda booda SACCO sunfaa wa bibbitanii fi ayyee self help group wal qabanii waan economic activities in daily farra wargatti fa midhaasanii fi waan akkana nama waan akkana dassa baada namni sun kura argatellee inni gartee waan sun youth sun sochuu dandasin jedhu, waan akkana kan nama waan akkana fasi yaad malee shilingi 200 sanii qoodanii beenaa naa fedha kileedhaan nama jedhanii, youth leaders akkasii dassaaniti, leaders akkasii tawwachuu malee. Warkeen ka waan akkasii kee jiru, ijoollee ta'e youthillee ta waan handouti kan kee jiru maal dhaamtaf ati akka mucaa arda Marsabit County? Waan an jedhuuni, yoo namni dhufe kura san kadhate, shilingi 200, shilingi 500 buluriina teessisa, waan akkana feena, waan akkana nuu tochuu dandeettaa jettanii, warri siyaasaa sun warra akkas hidhee gaafate wul yaa'ee waan sun tochaniif warra akkasii fedhu. Warri leaderleen hojjan an leader dassa jedhe, youth ta'een waan akkasiitiin haqaa batuu sin jedhu. Warkeen kan Marsabit dhootii dhaga'uu jirtan, waan obboleessi keenya jechuu jiru, wanni handoutii tun youthii tan keessa guddattee, handoutiin tun county tan keessa guddattee, guddinni a good leader dhabiisa. Nam qajeela, kiongozi qajeela nu dura ejje ijoollee tan walti qabe karaa danda'u waan warraa male akka ijoolleen ammumtana walti qabamtee ciiftu. Waan inni nuun jechuu jiru, ijoolleen akka sub county Mooyyalee waan akka CBO qabdi, ijoollee booda booda taaksaa ko jira, ijoollee kaawoo walti banantee jira. Nam sila gayyaamee ijoollee tan walti qabee waan warraa mal, waan bor warraa mal sila tochuufi mal dhabanii, ijoollee waan daawutii kun harka guddin ajiluu hojii dhabiisa waan kan gulooriiti jedhe. Tanumaaf wanni kun cufti jirtedha. Laakiin nalleen akka obbolees alleen ijoolluma akka obbolees kennanillee, wanni an dhaamadhu, wanni an seeradhu, ijoolleetiin ta youthii kiongozi nam manifesto qabu, nam waan dasa bornuu yaade qabu, ka shiliingi 500tiin nun somne, ka 200n nun somne, war kara akkana filachuu qabna. Kalaan wal kanaaf filanullee karum kuraa kana. Warri kuraan kutatinillee kura kutadha. Kura hojja kutattanillee minatti nambisina. Kura guyyaa kuraallee dhahaa isaniin jedha. Akkana nu dhiyaadha. Obbolees keenya, dhiyaadha, si dhiyeessine platform kennatti. Obboleeyyan ta'e taani YouTube kennatti san dhiyeessina. Nu share YouTube maqaan akka reefu hojja qaraa saniin jedhe Buutiyya Online TV jedhanii fula shareanii jira, fula commentanii jira. Hojja ati YouTube seentiin garta kengere xiqqoo tokko jira, kengerum sun callaa akka nu dhoofta yennu subscribe te. Dhiyaadha, dhiyaadha saniin jedha. Jarkaa'ima walqabannaa takka taana akka obboleeyyan gara haadhaa.